Francis de Sales. Daka kerteng jongo Francis de Sales kilashim yaka kerteng Salesians. Salesians kawan nae. Nangno ke yo kerteng Salesians yaki Father Don Bosco. Now Francis de Sales Bakhuid. Francis de Sales. Na Sales kilashim yaka kerteng bad ki kot yalade Salesians. Kabamudayu kiba im yaka jingim mensiam jong no. Francis de Sales Bakhuid. Mangiru ngi im. Ten namar ngimla kot sho Salesians mindangi kot yalade France Salians. Ngi shim yaka kerteng baningong jongo Francis de Sales Bakhuid. But Salesian kilashim yaka kerteng kadu kade ka kerteng jaka sales kabamud ka jaka ka jongu ya ka jai jongu Francis de Sales Bakhuid kade sales Salesian ngi kaut yalade France Salians babud ya ka jingim mensiam jongu Francis de Sales Bakhuid yaro yautrai hallelujah to ko himmen ko para hakene ka sngi ngakua banne yai bateng ya kabala ngala sange pekin mau ngala sange shano ngala keren ngala kadau shapanga jingsno matla ba jingsno batiang ngala ong denyum de kungnong inyo jingsno batiang habangi I shirhem yautrangai daka donur denyum de Henry don buun ki kon samla jongane ke juk kaba minda ki don ke jingsno matla nong ngide ben kiar na kane ke jingsno matla satu niem jingsno matla buun kie bangisno ka perte ong jam upa jong ke perte ulong mano uksui yaro yautrai bale pimdon borshu klam bam jam in step klam disha ladab disha to ladab disha the duai jam yaro yautrai yaro yame ko jisum